Hah? Ya. Mantap, kayak kopi tarik Om Dian. Oh, itu enggak berbahaya? Hah? Bunga apa itu? Sedikit ya? Sebentar dia. Satu kali. Iya. Satu lengkeng. Lengkeng boleh. Kayak kolang-kaling Om Jin ya? Iya. Tapi di bawah pula ya? Di bawah. Ini pokok aren ya? Ada dua ya? Iya. Pokoknya kayak pokok aren. Mantap ya. Ini bisa disadap nih kita. Iya, biasanya kan di atas. Nah, ini kok di bawah. Di bawah ya. Unik teman-teman. Di bawah dia. Biasanya di atas nih. Di atasnya ada. Ya, teman. Ya. Kalau ada air Om Dian, bang mandi, jangan mandi piring. Hari jadi ya. Jadi hari. Kita juga bisa aja. Kemudian ini ada. Ini kan. Nah, sini kita ngadep air. Nah, iya. Biar itu aja apa deh. Sini. Iya. Oke, kita taruh tas dulu. Berat kayak gini. Tas sudah ditaruhkan, ya. Hujan udah reda. Jadi kita mau beraktivitas membuat perlindungan supaya jangan terlalu kena hujan. Cukup aja kita kena krimis walaupun tadi dengarnya deras kalian. Tapi belum disapa. Oh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawablah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sahabat, terima kasih banyak sahabat JP Jalan Petualang. Jadi kita hari ini cuman kita berdua, iya, karena sudah di sekolah, ya kan, nggak mungkin kita. Permisi Bu Guru, kita Sultan mau camping, nggak mungkin. Biar nyari ilmu dulu. Biar nyari ilmu dulu. Jadi teman-teman, terima kasih banyak buat kalian semua yang udah like, comment, dan subscribe pada channel kami, dan yang memberi support, terima kasih banyak. Jadi depan kita ini ada sungai. Ya. Jadi kita mau mandi, mau nyuci piring, mau apapun itu. Tapi kita doakan dulu buat teman-teman semua, semoga kalian sehat selalu, murah rezeki, dan selalu dilindungi Allah Subhanahu Wa Taala, dan selalu kalian diberi rahmat yang sangat yang tak terhingga. Ya. Amin. Jadi ngene loh, aku kelilipan keringat. Keringat belum pernah masuk mata aja udah kekain pola gitu, keringatnya yang ngotot gitu. Jadi buat kalian semua, semoga kalian selalu sehat, selalu setia bersama kami, tetap dukung kami. Tanpa kalian Jalan Petualang bukan, nggak ada apa-apa. Ya. Kita mau bersih dulu. Ya.
sebelum kita bikin shelter, kita mau pasang tajur dulu ya, karena tadi ada nampak ikan di situ gede ya. Umpannya dulu ya. Aduh. Kita pasang dulu cacingnya. Jadi teman-teman, kita mau masang jaring dulu. Nanti karena tadi nampak ikan yang lumayan besarnya, kita pasang jaring. Jaring yang udah kita persiapkan dari rumah. Tarik Om. Yuk gas. Kita buang dulu kayu-kayunya yang menyangkut. Kemudian turun tangan. Allah Akbar. Kalau nggak dibuang teman-teman, susah kita pasang jaring. Kalau nyangkut-nyangkut dia. Bedok. Bedok. Masih hidup. Kita keluarin dulu. Lagi, masuk Om Dian. Masuk. Jatuh dia teman-teman. Iku piye karepe iku? Malah mantap gitu. Oh, alah. Kita pasang jaring dulu. Slice ya? Emak. Belum apa-apa udah dapat. Mantap tenan. Tengok. Mantap. Bisa tuh goreng. Ini teman-teman. Ini namanya slice. Tapak koru namanya itu. Nah. Kemudian ini mau hujan pula nih. Oh iya juga ya. Oh. Jadi ini teman-teman. Nah, kita pasang ke sana. Tuh. Agak kendur, yang tegang kali. Kasihan Om Dian. Basah-basah katanya kan. Ya, namanya dia juga nyemplung. Saya nyemplung nanti delep lah, nggak bisa berenang. Deng. Oh, lurus ya. Udah. Kurang geser sini Om Dian. Kurang geser ke sini. Kurang sini. Angkat. Nah. Yang ini sama nggak kira-kira? Udah. Ya.
biar gampang. Biar angin masuk ke bawah terus. Rapi lah. Nanti kurangin nilainya. Tadi potong sini belum? Mana? Sebelah sini. Sedikit lagi. Ya ini. Sangat atap lagi ya? Ya. Mau hujan soalnya. Sore. Istirahat dulu. Kita bikin jamban maksudnya. Buat mandi kan? Jebur aja di sini. Kayak monyet mandi kan? Iya. Monyet mandi lompat aja tuh. Ini Om ya? Jadi teman-teman, ini pekerjaan kita belum selesai, kita akan sambung besok. Kita mau istirahat dulu, mau masak-masak. Dan di atas teman-teman udah gelap kali. Tuh. Udah pada gelap. Kita takut hujanan, kita naikkan dulu. Ngono teman-teman. Jadi Om Dian kita pasang atap sementara dulu ya. Ya, pasang aja dulu lah. Pasang aja dulu. Ya. Karena banyak yang belum diselesaikan. Yang penting bisa tidur. Yang jelas tidak kena hujan. Ya. Kena hujan, banyak tidur. Cek ini. Allah. Hujan. Hujan ini. Hah? Hujan. Benar. Belum benar. Om dia kan ada basah-basah, mendikit aja. Sampai kering lagi Pak Des. Tadi jebur ya.
banyak barang kayak orang pindahan. Kalau dibongkar seperti itu teman-teman, banyak. Jadi ini udah maghrib teman-teman, kami izin istirahat, membersihkan badan, terus mandi, masak aku dulu meneh. Ini bikin apa ceritanya? Ini kopi. Oh. Ini mau ngopi tuh. Ngopi lah, belum mandi. Nanti bentar lagi aku mandi. Baju pun udah siap. Ya lah. Orang dapur. Iya. Apa jadi ke satu ini aja? Iya. Satu, dua, udah lagi, tiga, lagi, udah tuh, tambah sedikit. Airnya 2 cangkir, pilih, cairkan. Satu, dua, oke. Baru kita rebus teman-teman. Direbus sama kopinya. Ini namanya kopi godok. Nanti saya nih, nanti apa gulanya masukkan? Lagi. Nah, itu gula aren asli itu. Ini. Asli gula aren. Oke, mantap. Gaskan kompornya. Gas. Gugur. Maksudnya, ya. Itu pukat ini nggak diambil nanti habis makan berang-berang. Sodop. Kopinya masih banyak Om Dian, gas terus. Gas. Sodop. Inilah kopi ala jalan petualang. Gulanya gula aren. Ada asam-asamnya Pak De. Bawa boneka sini tadi enak ya. Untuk Oi, ngopi dhisik Om Dian. kopi masih banyak. Hujannya belum reda. Alhamdulillah teman-teman, hujannya udah reda. Kali ini Om Dian mau siap-siap masak deh katanya. Tuh, udah ganti baju Om? Udah lah. Mantap. Nah, tuh dia mau masak katanya makan malam. Masak telur dulu. Masak telur? Iya.
masakan Om Dian udah jadi. Kita makan malamnya apa adanya. Walaupun ikan belum diambil, Yang penting kita terus perut. nah, kita gas, Om Dian, gas. Ayo teman-teman, ngedahar. Tuang. Hmm. Ini lalapannya tadi. Alhamdulillah. Baru kita mandi. Perut udah terisi, baru kita mandi. Baru tidur lagi. Kalau waktu kecil dulu, Om Jan, Ya. kalau mainan kami itu ke hutan, Om Jan, cari burung. Sekarang di belakang rumah udah kota. Iya, serius. Enaknya orang kampung sama-sama. Kalau 1 hari 2 hari tinggal di kampung iyalah. Coba 1 bulan, coba 2 bulan. Mana apa tadi? Baju. Baju. Ini. Ini kan guling-guling nanti tidur ini. Kita mandi dulu teman-teman. Hari kita belum diangkat ini ya? Belum. Atau besok pagi ya? Besok pagi aja lah. Besok pagi aja. Iya. Selamat pagi teman-teman semua. Allah Akbar, la ilaha illallah. Satu malam full hujan terus. Sayangnya kita nggak ambil gambar. Kemudian masih tidur. Nah, bangun Om Dian. Banyak kali pada. Kopi. Nah, Juga kopi bongkang. hmm? Biar juga kopi bongkang. Boleh disetrika ya, dipel. Lihat gelasnya mana, gelasnya? Gelas. Kita ngopi dulu teman-teman. Jajan kita masih ada kan? Nah. Dari atas lah. Oh, nah, baik. Nah. Wih, mantap, kayak kopi tarik Om Dian. Apa dibuka gitu? Enak lah. Kopi dulu, kopi pagi.
sarapan. Dapat roti. Mandi ya. Mandi. Waduh. Jaringmu. Angkat jaring tuh. Jaring tuh. Mandi dia teman-teman. Banyak Om Dian. Lumayan. Nah, gas kan. Kita angkat. Banyak. Alhamdulillah. Ini. Oh, ini asalnya. Nih, saya pegang. Jadi ceritanya Om Dian dipasang lagi. Ada tambahnya. Mantap Om Dian kan. Pasang lagi sama Om Dian teman-teman. Jadi setelah ini teman-teman kita mau menyelesaikan kerjaan kita. Ganti. Terus nanti depannya kita renovasi lagi. Kita ada tempat nyantai. Kita kasih meja kayak apa kayak kan. Dindingnya belum. Untung ada tambah lagi Om Dian. Untung ada tambahnya lagi. Ya, teman-teman kita pasang dinding dulu. Dinding. Om Dian, Dah. siapa? Di atas. Satu lagi. Iya. Udah, Kang. Saya pegang terus. Dah. Kali dulu. Cepet-cepet nih Om. Kalau enggak, olok pegang tadi tuh. Lupa Pak. Dingin. Kacang pucuk ning cemoro, angin lan teko, sesep dawa gending tresno, si pesek pesek, peseknya pesek sekali, orang nemen, apakah? Lempar. Jadi teman-teman kita pemasangan atap ya. Nah, inilah fungsional atap kan gitu.
Nyamuk Om Dian. Habis nanti nyamuk kita nak. Oh, hidupin lah. Allah Akbar. Jadi teman-teman, kayak gini lah situasi malam di pondok kita teman-teman. Kita nyantai dulu, santai teman-teman. Ini jaringnya belum diangkat nih teman-teman. Belum. Untuk sekalian digur kita. Nunggu apa agak malam biar ada apa namanya? Biar ada Slice. dingin-dinginnya sedikit. Nah, Tapi kuat embunnya nih. Iya. Langsung menghadap ke sungai teman-teman. Seperti permintaan teman-teman. Bermandi. Basah-basahan kan. Nampak Om lihat? Nampak? Ada nggak? Jadi teman-teman ini terpaksa ditutup-tutup kayak gini, ya kan? Karena dia bentuknya segitiga. Jadi sekarang Om Dian, Ya. sekarang ini kita nggak usah lama-lama. Ini pun mau ngantuk juga kan? Kita mau masak. udah ganti baju. Udah. Aku mau masak Om Dian. Lapar soalnya nih. Om Dian mau makan nggak? Iyalah. Iya. Boleh. Kita mau masak. Nih. Kita masak ikan tadi Om Dian. Bersihkan dulu ikannya. Jadi teman-teman kita mau masak dulu teman-teman ya. Setelah ngopi-ngopi santai-santai tadi kan mandi. Nah, jadi kita mau masak dulu. Beduk. Pisau di dalam tas. Banyak Om Dian. Alhamdulillah. Sekali makan ada. Gak usah serakah-serakah Om Dian ya. Iya. Ya harus gitu. Apa yang ada harus disyukuri Om Dian. Itu dia. Jadi Om Dian kita mau masak dulu ya kan. Masak ikan. Sama apa tuh Pak De? Kita mau bikin ikan teri main bola. Main bola. Jadi ikannya itu nanti kita asam pedas Om Dian. Oh, ikan yang ini. Soalnya kita selama ini nggak ada masak ikan asam pedas. Boleh. Ya kan? Iya. Asam pedas kita pakai terong nanti Om Dian. Sodop. Teman-teman kita mau goreng tahu. Nah, goreng tahu. Tahu. Mau hidupkan api, hari hujan. Basah. Nah, basah. Kita berangkat ke sini kena hujan. Malam tadi semalaman suntuk hujan. Nah, ya harap maklum lah. Ya kan bisa diteduhkan dulu,
bawa apa dari rumah yang malas, sudi aku. Mbak kayu bakar dari rumah. Di rumah aja. Sekarang udah banjir-banjir, Iya. musim hujan. Tomato, es cappuccino. Es cappuccino. Jangan hancur. Oke. Hancur nanti kayak gulai pula kita. Baru kita satukan dia. Menyatu dia dalam kuali, teman-teman. Nah, baru kita matikan. Teri, tahu, Nah, kacang tanah. kacang tanah. Dan bawangnya Om Dian. Itu Right. tinggal asam pedih ya. Tempur deh. Right. Daun-daunannya Om Dian. Walaupun sedikit kita nikmati Om Dian ya. Oke. Nah, rezeki itu udah ada yang ngatur. Ini teman-teman namanya sejenis cabai juga, tapi bukan cabai. Nah, ini namanya apa namanya itu? Aku penali. Terong. Terong. Dicabein. Ikan kecil aja. Cuci dulu. Cuci. Nah, nasi kita terima Om Dian. Oh, nasi. Ini. Kita mau makan lagi. Tolok doh. Ngopi terus. Ngopi terus kita Om Dian. Nah, alhamdulillah ini udah matang nih Om Dian. Nasi pun udah siap nih. Udah siap. Kita gas langsung Om Dian. Jangan lama-lama. Gas? Capek. Ya, gas lah. Enggaknya. Jadi teman-teman sambil-sambil apa ya? Itunya tertutup terus. Masuk ayam. Tambahin lagi. Udah kenyang. Asal jangan tambah beban hidup udah. Iya kan? Asal jangan tambah beban hidup udah. Kalau masalah hidup tuh hal biasa. Dinikmatin. Nikmatin aja yang ada. Mau ini sedikit cuman nyambel tahu ini rupanya suka dia. Nggak bisa. Mantap kan, Mantap. mantap podehnya. Gasnya. Oi, Sampai panas ke bibir. kenyang Om Dian. Yang Kenyang. Inilah Om Dian kalau aku dulu kalau kecil. Nah.
sama almarhum orang tua aku. Ya. Ngapain di hutan tuh? Salah satunya di hutan tuh paling enggaknya cari apa? Cari rotan. Ikan, Sambil dulu ya. ikan, campur ikan. Umur rotan. Nanti kalau jumpa umutnya kita masak. Gula enak ya, bakar. Allah Akbar, la ilaha illallah. Diangsur-angsur. Diangsur-angsur. Mana Pak deh? Ya kesinilah, buka sepatu. Baru kalau nggak buka sepatunya kotor semua nanti. Gitu. Kita mah ini buka sepatu. Tolong lap ya. Lap, Om Jan. Nih. Allah Akbar, Om Jan. Om Jan. Ah, mantap. Tidur. Yalah. Apa lagi? Ikut juga lah. Ngapain ikut? Nggak usah. Tunggu aja di depan tuh. Tiket. Jadi piket Panas Om Jan. patroli. Aduh. Panas. Ikut juga tidur. Panas. Sorok Om Jan. Sedap. Pondoknya besar Om Jan. Apa nih? Apa itu? Limu. Oh. Enak menghayal nih apa? Lapang ya. Jepit-jepitan. Iya. Biasanya jepit-jepitan. Berdua aja kita dah. Apa nih? Udah mantap. Mantap.